Tabi bala peninga semua. Begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Begulai baru kitai ke pagi tu bala peninga. Terima kasih mayuh-mayuh ngagai bala kita ke semampai nganti aku nganjung ensera selamat pagi hari enam, selamat ujung minggu, selamat pemisi ngagai bala kita ke benung pemisi. Au aha ngarap ka aku nginjau leka jaku tu ngarap ka steady belama. Leka jaku steady ni. Au aaa nadai ngawa ke siti ke nginjau nya tang ti ulih munyi ku aku ba ensera aku sigi ngena jaku. Julin kitai ke Iban endar. Nya alai aram kitai mendingka tusun ke sekali tu iya nya tusun ke 17. Ensera Keling enggau Kempih Padi matak kayau ari Tuchung Bukit Rawan, Tuchum Bakih ba Haram. Nyadi ba ujung tusun ke 16 aku ngeleka ke sentang pekara ke enda disadang nyadi Keling ke ngemai sida tadi ngiga siti lubang batu. Udah nya tetemu ke lubang nya lalu tama dia dau empang enggau rumping tama nyentuk ke tetemu ke langkau. Lalu bisi pekara ke nyelai agi nyadi maya nya lebuh maya tama dalam langkau. Enda mukai-mukai dau empang te tepeda ke peti kayu sama sebaka baka peti kayu Enggi apai iya nyandau besadau demperan panggau dedin. Lekat mata iya. Nya iya bejaku dalam ati. Ooh. Asai ke kala meda utai beketu. Haa. Lalu ba ujung tusun 16 mega kita udah ninga jaku Keling. Nya alai, ketegal ke enda ngadang utai ke diatur Keling meka nya, nya Bungai Nuing lalu bejaku ngagai Keling. Ba bekeni agi dakan ti utai patut diatur-atur meh aku enda mengutuk laban enda tau didinga burung changka. Aa ditu endang ngawa ditu akan laban ditu udah tutup ngena tanah. Lubang batu udah tejal nadai utai ninga. Laban kitai tiga tu tadi sigi ngadang ari belakang ngambi ke utai tu tadi ukai baka dasuh. Enda enti tua bejaku munyi tu umpang alai kin ke dei bisi utai nya dedin bisi tu nya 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 enda ngasai akan. Nya alai iya enda tau enda dulu kin. Em. Tang alai enda tau enda rumping enggau iya laban rumping bisi sangkuh. Nya sangkuh raga Raja Ragum kelia. Iya ulih munuh atau tanah. Bilah sangkuh iya besai. Ti mata sangkuh dujak ke ba tanah, iya ulih munuh sumpah tanah. Nya kebuah. Amat akan, pia ku Bungai Nuing. Dia Unching mega lalu nanya apai iya. Apai, nama kitai tu enda tau lama ti baka nya apai laban kitai enda tau nekat gerasi. Ga lubang tu ukai lubang gerasi. Ku aku gerasi empu lubang tu ku aku apai enda nemu utai tu ku beketu Datuk ti. Kati ku orang bukai ke tinggal ke kitai. Nya meh Keling lalu merening ngagai Unching. Laban Keling nemu, Unching enda nemu utai, enda nemu reti. Dia deh Keling lalu bejaku munyi tu ngagai Unching maya nya. Igat, nyadika pengingat kita ila Igat anak aku Unching. Tu megaya apai kita enti belelang enti nandang menua orang ke enda temu. Kingatka jaku aku. Enti aku enda ngena chara tu dia jaku changka deka datai deka nimpai pengidup iya enggau aka diuncha. Kebuah aku ngaga utai beketu ngambika kita mayuh nya ninga lalu ngambika di nemu ila igat. Enti kitai puni, iya sigi puni enda ulih semua ditipang ngena penawar sumpah. Tu telian jaku ke udah-udah ari kelia munya kelebih agi kita diatu mensia da baruh dunya. Aka di Uncha, bapa kali iya nyumpah diri empu badu enggau ngayau agi lalu enda bayam agi duku ilang nerabang kumbai. Tang Uncha diatu enggau kitai ngayau kitu, nya alai jaku enda tau enda dipulai ke ti enda kitai deka mai bangkai. Nya alai aku nabar nawar semua utai tu ari lubang tanah. Tang ka kita enda nemu igat. Engka ba runding kita, aku semina baka nya aja kami duai aki di Kempia Padi Buja kena apai di Kempia Padi Bujang Belimba Besi. Runding kitai enda tau enda dikena dalam semua pekara. Kenu ku kitai, kitai tabar laban mimpi kitai manah nadai mimpi changka. Tang kitai enda ngingatka nama utai ke sebut mulut kitai dulu agi suba. Aku ninga umpang enggau aka di uncha berandau. Kenu ku jaku uncha munyi tu, Aku udah ngelaban sumpah ku chu. Kenu ku aku enggai agi nurun ngayau mulau enggai ninggal ke menua. Tang ke sekali tu kesema ke aku bedarah begetah ningkap tungkup terentang tumbang di menua orang. Kingatka penyayau aku. Leka jaku tu kena tau enda dapadam ka aku anak laban aku ninga. Lebuh maya seduai aku berandau. Nya alai aku milih jalai tu. Pia ku Keling nyadi nya. Tu kebuah alai Keling nyerara diri empu dulu ngatur utai ke patut laban seduai ke pia padi munyi ku aku jarum patah ulih dinga seduai iya. Mimpi jai mimpi enda manah ulih temu seduai iya. Anang gitu uncha enggau umpang berandau ke semua utai nya ingat kita menyadi ku ningat tusun berapa. Ti kita beratika amat jalai ensera aku. Buya jaku uncha meh nya nantu manah dedinga kitai. Nya alai Keling enda tau enda ngatur semua utai tu beketu tama ngagai pintu tanah. Aaa oh amat RTC pia ku kita nya nya meh kebuah iya menyadi. Lebuh ke pulai ngayau ke dulu suba umpang enda tau enda ngemai pala. Nitihka peminta amat bisi pala nya betul ulih kena muka peti desadau nyandau. Tang angkat enda mukai-mukai de umpang tenda muka peti nya. Nya. Puni umpang. Tang iya enggau orang ngayau sekali tu kati ku kitai runding kitai ti kitai enda ngatur nya. Nama dibunuh kitai umpang enggau encha nya? Enda semua tai ke lurus iya tetap lurus menyadi bisi maya iya bingkok. Engka meh kitai ka ngelabuh kai mata baru. Aku numbang. Aku ngeleka ke tuai rumah uncha ngambi ke iya enda begulai enggau kitai tauka iya pulai. Ngagai menua bukai nadai nyadi tuai rumah Demperan Panggau. Saut meh menyadi dalam ruang komen. Haa. Tenda kempang asai ati aku ka ngaga uncha nya baka nya laban iya orang ke metas ati. Nya alai tu meh chara aku ngatur ensera Keling. Nama kediri empu ngagai lubang pintu tanah lalu ngatur ngambi kena berupai sebedau sida betachah bepantap kayau besai. Nya munching ninga penerang apai munyi nya. Baru enching nemu reti. Amat tajam mati di apai runding di enda sebaka enggau orang bukai. Untung maku bapai ke keling gerasi nading bujang berani kempang. Enda ngutuk meka meh duai menyadi dikirum ngagai menua mensia. Enti enda digaga baka nya kada anak kenduai lama udah mejam mata apai. Enti sayau agi ke kenduai. Engka nya jaku Unching dalam ati sepengudah nemu apai iya sayau ke seduai enda endar ukai semuti seduai iya mayuh anak apai enggau indai iya. Nyentuk ke sida nyu beserakup diatu betemu. Sepengudah pendiau seduai ngentap ke diri empu den Demperan Panggau. Haa tu utai ke nyadi. Bah baka ni diatu dapai pia ku Unching. Nadai chara bukai gad. Laban numpang enda tekerebak ke peti nyari menua kita di Emperan Panggau laban ukai orang bukai ke tau ngasuh iya sigi ati iya empu. Nya alai ditunsang ke ukai ari pala langit iya ngerebak ke peti nya tang ari tanah. Nadai nya salah. Enti umpang ngerebak ke peti nya dia iya deka idup begulai enggau bini iya nya. Tang enti umpang enda mending ke jaku anang ke menua Emperan Panggau ndai buah sebut duku ilang nerabang kumbai. Kitai bukai tu pen iya nadai meda agi. Laban suba udah pechah tajau pesaka apai iya. Degasak ke umpang mit gerasi ngasu tisi langit. Tang ti sekali tu iya mechah ke baru peti ke enda patut dipechah tang semina patut kena iya pulai. Dia, iya enda ulih meda kitai belama-lama. Nya meh sumpah dalam pengidup umpang. Nya alai pemutus tu ukai pemutus ke nyamai. Tang tu enda tau enda dipadah ke dalam ati kitai aja. Ukai ngagai umpang, iya nentuka pengidup diri empu. Ba kayau ke sekali tu, Umpang enda tau enggau kitai. Laban enti siku tauka dua iku nya sama bisi dekandang dekelang munsuh, dia siku entara seduai deka bakal. Laban sama bela udah puni bula ke semaya. Enti umpang enda enggau dalam kayau tu, dia deduku ilang nerabang kumbai deka nabar ke semua nya. Anak aku encha iya ulih ngena ilang nerabang kumbai. Tu kebuah tu tuju. Nya alai seduai di ditu, aku kelangkau. Aku deka nyebut utai ke patut. Tejal pending seduai dinekat utai ari lubang batu ditu ti bisi utai enda manah asai ngelangkah. Seduai nekat aku tama ke langkau diatu. Nya alai Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Iya lalu nyingkang ke kaki diri empu. Napat ke lelaki iya ke benung nyaga Unggun api di luar langkau. Nya alai lebuh iya ke datai nya melaki nya tekenyit. Apoo. Dei nya igat. Pia ko laki nya madah ga Keling au aku mentua iya aku baru datai. Lama endar udah enda sangkai ba seduai di ibu ditu. Au lama lama enda iga ga bangat enda nemu ai. Tu baka pengelama. Dia deh Keling lalu bejaku ngagai laki nya. Beketu ko iya. Aku ngerintas ke chara kitai laban uchu kitai umpang nya. Enda tebuka ke peti ari menua lama ari menua Emperan Panggau. Enggai enda enggai ari ditu mah engkecha sumpah ba peturun nyandau Batu Ilau uchu aku empu anak Uncha ulih naka tu aja. Ngelama tu ngindai ngapai mah anak nyandau nya. Gia enda nemu. Ada iya suba lalu nadai kala dipeda orang demperan Panggau nadai temu laban diselalai ke dalam peti menua entara Petara enggau mensia antu enggau jelu. Nya alai padah ke ngagai uchu di endar padah ke ngagai selinja bungai jara. Endu dara peti menua padah ke ngagai iya. Seduai di aki embuh lama kelia. Iya ke dulu agi kenda kala dipeda semina idup ba entara pintu tanah entara mensia enggau Petara. Nya aki ini ke datai ari Lamban, sepiak ari Lamban. Laban Lamban bini bini Nyandau sigi ari sepiak mensia padah manah-manah ke. Padah ngagai enggau terang mega apai enggau indai endu selinja ika amat nya menyandau Batu Ilau enggau Lamban. Apai iya Nyandau ke ngembuan ilang karung mengada nya enda tau enda tuju pengidup iya. Lalu peti nya bejalai kena pulai ngagai menua apai enggau indai ada iya. Padah ka enda tau aku enda tau keling madah ka seduai di malai padah ke diatu. Nya alai anang ngasuh umpang ngemai tang lak ke umpang ninga ari nya iya terasur ati iya laban umpang enda tau nemu. Tang ari kitai ke bejaku ari kitai ke ngatur utai tu umpang deka nemu reti iya. Nyadi aku ngasuh adi madah ke utai ke patut. Nya alai huh niang aki embuh sepiak ari lamban bini nyandau deh indai endu selinja tu. Aa baru iya ke tak nemu ne menyadi anak nyandau benama Selinja dara peti menua. Nya alai dia deh keling lalu ngangau ari mua rumah tenya langkau nya tadi. Igat rumping pia ku kangau nyadi rumping lalu nyemetak ninga menyadi. Umpang la ke dulu dia aja tang maya tu enda nemu semina umpa rumping aja ulih ninga. Udah ngedigat gedi udah nganjur umpang mupuk kitai pia ku kangau keling maya tu didinga ari baruh ari tanah nya. Ninga ke munyi nya dia da rumping uchu bungai nuing iya lalu nelai umpang igat asai ke bisi ninga dikangau ke aki. Aku mupuk dulu nyadi dina tau mupuk ku aki ditu. Au mah nadai ku ninga utai. Nya amat nadai ninga umpang. Nya alai angkat da rumping menyadi iya lalu nurun ari langkau da nya baru apai tuai nya tadi nama ke diri empu dalam langkau. Betemu enggau umpang, betemu enggau endu selinja lalu betemu enggau bini iya. Nya alai, dia deh Keling, iya lalu nyingkang kaki ngemai rumping. Diatu menyadi, Keling enggau Unching anak iya empu. Bungai Nuing enggau Rumping uchu iya empu. Sida iya empat deka napat kendur gerasi kama amat. Tu baru maya nya. Lalu ninggal ke umpang da lubang batu. Oh datai deh endur mua lubang batu. Dia Keling lalu bejaku ba mua sebedau nejah lubang nya ngena batu nya. Beketu jaku Keling menyadi. Kasih aku meda di uchu aku umpang mit gerasi ngasu tisi langit. Tang deka nyerak peturun Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang ukai nitih ka ati. Enti amat dulih nyerak nyelit ba orang ke bedarah begetah ari menua Panggau Libau. Di empu mengiga jalai pulai di deka pulai. Tang uchu. Enti amat di enda patut dalam pengidup di, dia da seduai di nadai agi meda dunya mensia. Lalu tu meh kepenudi kami meda di lalu di mega meda kami. Semina berita enggau nama di aja ke ulih dikenang kedudi hari. Ninga jaku apai ke munyi nya dia da Unching. Iya lalu merening mega dalam-dalam ke ngagai lubang batu. Ati Unching lalu betelai bejaku munyi tu. Kira meh nambah ka agi leka jaku laban iya ngasai ke umpang mit sigi amat baka uchu ada iya empu. Uchu kami duai uncha. Umpang mit gerasi ngasu tisi langit. Dinga ke kangau aki di uchu lalu kangau aku tu dikirum ke aku. Enti di tinduk uchu dinga ke jaku aku. Nadai siku kitai ari emperan panggau disagi parai. Disagi lenyau uchu sagi agi kami duai aki di uncha enggau enching megai. Laban aku enggau aka aku uncha kala udah lenyau orang ke madu dek sayau. Giga meh jalai pulai ila uchu. Ngarap ke kitai ulih betemu baru demperan panggau. Danji panggau libau tetap enda rumbau uchu aku. Kingat ke jaku nya maya deh pulai uchu. Dia kami deka manjung demperan panggau madah ke diulih. Kami nurun ngayau ngayau menua munsuh. Dei nurun ngiga pengidup uchu. Ngambi ke diulih ngasuh temegah ati bala mayuh. Ngarapka kitai ulih betemu baru umpang mit gerasi ngasu tisi langit. Semua kami sayau kedi magang-magang. Nya bejaku Unching menyadi ninggalka umpang asai ke ninggal ke tajau pesaka berega. Laban nya segi uchu kunsi seduai iya uncha. Iya nemu reti semua utai. Enda berasai iya. Enda kempang ngasai ati ka ngaga umpang baka nya ari belakang tang nadai ko enggau. Enggai ke utai kena ke nyadi enda temu tunga. Amat pintar Keling enggau Kemping Padi. Kering bepenemu. Semua runding seduai dalam dalam ngatur pengawa. Au ah nya alai enggau tu ku ngeleka kita selama ujung minggu. Bisi awak aku tetap nyambung anih irau enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih peninga mupuk aku.